Цо пуланав чиясул вукӀун вуго кӀиго вас. ГьитӀинав васас инсуда абун буго: «Дур ирсалъул жиндие кколеб бутӀа кьейилан». Инсуца гьеб мехалъ кӀиявго васасе ирс бикьун буго. Чанго къоялдасан гьитӀинав вас, жиндирго бутӀаги босун, вахъун ун вуго рикӀкӀадаб улкаялде. Дова гьев цӀакъ пучго, саяхъго хьвадун вуго, кодоб букӀанщинаб гӀарацги хвезабун буго. Гьесухъа кинабго гӀарац лъугӀараб заманаялда доб улкаялда кутакаб ракъи тӀибитӀун буго. Гьав васги кутакалда язихълъун вуго. Ахирги доб улкаялъул цо чиясда цеве хӀалтӀизе лъугьун вуго. Досги гьев болъонал хьихьизе гӀалахалде витӀун вуго. Болъоназе базе кьураб квен кванангӀаги, чехь цӀезабизе хӀаракат бахъулеб букӀун буго гьес, амма гьебгицин биччалеб букӀун гьечӀо. ГӀакълуялде вачӀун, гьес пикру гьабун буго: «Дир инсул къавулъги гӀемер руго гури хӀалтӀухъаби. ГӀунги тӀокӀаб чед буго гьезул. Дун гьанив вакъуца холев вуго. Вахъун дирго инсуда аскӀове ина ва гьесда абила: Аллагьасда цебеги, дуда цебеги дир мунагь ккана, дир эмен. ТӀокӀав дур васлъун рикӀкӀине мустахӀикъав гьечӀо дун, дур хӀалтӀухъанлъун восе». Вахъун ун вуго гьев жиндирго инсухъе. РикӀкӀадасанго вихьун вуго инсуда гьев вачӀунев, гьесда гурхӀун вуго эмен. Векерун дандеги ун, горбода къвал бан, къочарун вуго. Васас гьесда абун буго: «Аллагьасда цебеги, дуда цебеги дир мунагь ккана, тӀокӀав дур васлъун рикӀкӀине мустахӀикъав гьечӀо дун». Инсуцайин абуни, жиндирго рагьтӀателазда абун буго: «Бищунго лъикӀаб ретӀел босун рачӀа хехго ва гьасда тӀад ретӀе, гьасул килщида баргъичги ххе, хӀатӀазда хьиталги ретӀе, мачӀадалъе хьихьараб бечеги хъве, рохалил тӀутӀ лъезе бокьун бугин. Щайгурелъул гьав дир вас хун вукӀана, гьанже чӀаголъун вуго, гьав вилун тӀагӀун вукӀана, гьанже ватун вуго». Кутакаб рохел ихтилат гьабизе байбихьун буго гьез. Гьев чиясул кӀудияв вас хурив вукӀун вуго гьеб мехалъ. Рокъове вачӀунаго, гьесда рагӀун руго кочӀолги кьурдулги бакънал. АскӀове ахӀун, цо рагьтӀателасда гьикъун буго гьес, гьалъул магӀна щибилан. «Дур вац вачӀун вугин, гьев сах-саламат ватиялдаса вохун, дур инсуца мачӀадалъе хьихьараб бечеги хъвезабунин», бицун буго. Гьесул ццин бахъун буго, рокъове жаниве лъугьине къабуллъуларого вукӀун вуго. КъватӀиве вачӀун, гьесие лъикӀаб бицине лъугьун вуго эмен. Инсуе жавабалъе гьес абун буго: «Гьалщинал соназ гьале дуе лагълъи гьабулев вуго дун. Дуца хъвараб хӀуччдаса таричӀого, дуца дие цо бурутӀцин кьечӀо, ахӀун гьудулзабигун квана-гьекъей гьабизе. Амма дур букӀараб бечелъиги, хъахӀбабазда цадахъ квана-гьекъон лъугӀизабун вачӀарав гьав дур васасе дуца мачӀадалъе хьихьараб бече хъвезабун буго». Инсуца гьесда абун буго: «Я, дир вас, мун кидаго дида цадахъ вуго, кинабго дир бугебщинабги дур буго, амма нилъеца рохалил бертин той гьабизе ккола, гьав дур вац хун вукӀун, гьанже чӀаголъун вугелъул. Вилун тӀагӀун вукӀун, гьанже ватун вугелъул».